Inggih Ratu, maka sisia prasama sampun nangkil ring ajeng Ratu mangkin durus, durus Ratu. Cingakin, cingakin sisia duwé Ratu. Ngiring sisia. Oleh. Tika sisia duwéné tan keni vitamin, langsing sampun. Ratu ya. Anu kasih konen ada kopi itu kayak gitu. Begitu. Jani ngajak batur sisia barak. Tawang Ratu, niki malih siki titiang demen sareng sisia niki. Apa pingit né berai? Né rambutné cara Sarimi. Yén niki, nah, niki wau sisia duwéné moglong sami. Moglong. Iya, niki boleh lama. Yén né lo ngendén ada rai, né rai kena di HP né TikTok tuh. Overdosis. Rumah sakit. Bisa liwat aja. Tolong, yén muni. Wantah patut Ratu, rasa ayu sami sisian-sisian Ratu, kulitné putih gading dirai, tolihnya tuh kukutné nak pedikir, pedikir. Nah, lihat patut masih kesalahan. Nah, biasa ada di lemah, ini nak patut, kéngkén di peteng nak kéngkén, kéngkén mungkin. Padahal Ratu, niki mara sedian yang ulun sipah. Ah, ulun sipah. Yén amun to mirip sing pejep anut. Anut. Kok bisa ngajak kukunya balik. Wantah patut Ratu. Punapi, punapi. Para sisian cire untuk kita sekarang. Nah, déwa-déwa sisian yang betali anak mungkin pada. Apan sire punten wi panugrahan sire yang turut keberau. Né jani mula tuah lakar sida nunas panugrahan Ida Hyang Betari. Lama kane sida angelu kena kati kanang Kediri. Pangidang, pangidang ngrecek buang jagat Kediri Raja nyentuh. Apan agung dosan sira Prabu mara wonten. Duaning gedé san dosané Prabu Kediri Raja nyentuh lho. Nah, yén kéto idep mén mini kéngkén, matur Déwa, sanggup apa sih? Lautang, lautang matur lho. Sang Sira, déning karyaku napa nyinakaken. Titiang nunas sampura ring Ratu Ida Dané sareng sami sané madué sepéda motor ring sisi kangin, titiang nunas mangda digéser. Santukan niki jenazah duéné jagi tedun ring kados patih. Nggih, titiang mohon pisan. Ratu Ida Dané. Maka sisia prasama ngiring Ratu, mangké dulu. Kena ring sisi kangin, titiang nunas mangdané digéser. Inggih, sapunika pinunas titiang, titiang matur suksma. Nah, nah, pang kéto saja lo. Slep, slep, pang ngayah lo. Payu sapu kelawan kita. Maka sami ada derai. Kéné nyén sisia kesayangan Hyang Betari. Nah, pang kéto saja lo. Jani, jani, boy, deng, kuwi sisa. Slepan, layah. Enak, enak, begitu. Ayo, apa? Ayo, ayo. Suang, kangen kali ini. Enak, kangen, panuju, cinta. Yén suba nyai ngenah kabéh nyai, maka Nah, denglengan, denglengan batis lo. Déwa Ratu, sisia makejang medal. Uli nu cenik gua bisa ngeliat, makalung pedang bisa. Inggih, titiang matur malih pisan. Titiang nunas mangdané digeser. Digeser ring sisi kangin. Sapunika pinunas titiang. Terus. Sisia duéné gumanten, gumitin, liak mabedi. Sami gumanti Ratu. Apan ciri aku pinaka penguasa jagat. Niki sampun pinaka unin jagat niki. Wajakan istri belum menerang jana. Iya. Metu geni kalih netra. Ring sétra pabajaran, gumanti kuasayang antuk sisia. Nah, Nyai, mangda penampilan Nyai ini. Bang Sida. Bang Sida paling jebos. Mrika kepala désa ini. Né mara laksana, yén dadi urip Nyai ampun punakahan jagat. Nyinggah, nyinggah. Mara, mara makalan penan sampun bisa ngeliat. Kénten sidi manunggal. Yén dados pembawa pengeliatane, bumi ini benar. Ratu Déwa. Lautang, lautang. Nuju Nyai kemu kepada désané Kediri. Pang sida dadi paguyang riwarang jagat itu. Yén sing kéto sing sida. Kartuna Ida Anak. Pang sing bocor Nyai dadi ngeliak. Pang siap mati. Nggih, nggih. Dadi lutung ipun aran. Ini paling jernih, oh, Nyai. Bersih banget, bersih banget. Dah milu mai. Kamu cuma, ya. Aduh, kecewa. Eh, celuluk bawah. Aduh, aduh, aduh. Itu, itu, kita kata. Ini ulian, ulian. Ini, Pak. Uli nu jelek.